Hello guys, hey, MP election laga memory picture clip banai di ase de. Angphang bosti te jaise de etu bar toh. Ekdam bhal ase bosti toh. Eneka moja ase. Eneka monument khan bi bishi ase. Kintu rasta he olop problem ase. Etu notun church ase. Etu move nokore de Mondawan ase. Mondawan te jama kuri dia gari khan ase. Etu ase ami khan bera rasta. Angphang laga rasta ase de. Etu toh sati khan moikhan eke logor te duty kuribole aha khan ase de. Cameraman toh olop thik nai, etu para camera toh half half he olai. Etu ase. Etu ase polling station. Amar khan la polling station etu ase de. Phaukhong. Phaukhong ase, Phaukhong. Tate ami khan aram para thaki na ase de. Upai nai. Moi khan satjon ase. Bishi ase team toh. Etu ekta morung visit kurise. Acha. Etu bosti laga rasta khan ase de. Morung. Exact location najane, etu bi ekta bosti laga side view ase. Aru yate bacha khan eneka morung bahar te buhi thaki ase. Ekta etu bi polling station he ase. Polling station toh all total choita ase koise. Etu khali etu bosti te. Etu toh Tilang Morung. Age te thaka statue rakhi na thaka. Bura buri khan. Kahani toh najane. Hoile bi ekta bura buri khan buhi kena ase tate. Tai khan ke bi hudibole time pa nai. Etu bosti laga rasta. Lata pathor para tai khan banai kena ase. Etu reserve tanki ase water. Etu GMS na hospital koi thakise. GMS ase etu. Some hillside view, way to GMS, PHC, Tourist Lodge and local ground. Eneka dia te moikhan yate uthise. Ki misa kobo, bosti toh bishi bhal ase. Hoile bi problem toh rasta he diktar ase. Ahi bonchi bole laga na. Etu rasta he diktar ase. Nohoile toh sabi toh eman bhal bhal banai na ase. Etu toh Mondawan, moikhan na olai ja ke laga. Mondawan ase de, eneka jama kurise. Etia toh sob alag alag jaga jai khatam hoise etu gari khan toh. Khali election time te he jama kuri di thake etu. Morom bi lage. Nijo nijo district state jai thakibo. To, etu ase Phaukhong Morung. Phaukhong Morung of Angphang village. Etu ami la polling ase de. Etu moikhan vote dia laga morung ase asol toh. Thank you.